A meh le, kawˆ ca leh oˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi yaꞈ nyi ve teˇ caꞈ saˍ laꞈ teˇ pun teˇ taw haꞈ teˇ yuˬ laˬ sheˍ haꞈ, teˇ geh bon maˇ le leh, yaꞈ nyi yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'oˆ lo chehˇ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ, leh bon hkawˇ a meh saˍ laꞈ nyi ve, saˍ laꞈ teˇ caꞈ yawˇ awˬ g'aˇ pehˍ tuˬ leh, teˇ pun teˇ taw haꞈ teˇ yuˬ laˬ sheˍ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu bon maˇ tuˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ leh, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ nehˬ 11 te leh 14 leh hk'a gaˬ awˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, naˉ awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ k'oˆ sheˍ jaˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te-oˬ, 11 g'uˇ suhˍ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, co ha htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ jaw k'ai tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ hk'awˉ ve yoˬ. Biˇ shaˆ aˬ naˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ te-oˬ. Yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ hk'aiˉ leh venˇbaˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, shawˉ jehˬ ve awˬ nyi ga la htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hui leˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ iˍ shehˍ hpaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo htawˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Chaw haiˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, chaw daꞈ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ yawˇ hui htaꞈ peuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e taw yaˇ leh, Liꞈ hpu chi ve lawˬ leh, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ. A meh saˍ laꞈ awˬ yanˇ g'a chehˇ yaˇ-oˬ leh, saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ yaˇ.